assalamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. keni gango ia katti francis ou so ninke ara soninkan sonin mukkana ada silaminde koréegu men suwi nda koy nanti o xorebe ni le 30 septembre a gemme sibitinga aiwa oga deberni orom munde mena kanga na lumunu laga iga sukhunu dina iga me firnde deberini ba ono gasile o maga jamanu beni no hammi bege yana dina ngaja manne deberni oga lumunu ku nyalindini groupe tawhid agede or organiser antaka nyana sibiti le 30 anyana le 1er alla gana dunge sibiti nga gnyana sali kebe no kunga wuru fon qibara nyani aiwa akota travonga nga olinesoubuwa sali hoore be o gatu miside ke be galo misidi xoore 1z ri liiso bobet oline soubowa a nana kendin girayayi allahu taala ngana duŋe a wo jopene geli midi ngana kine wo suname ñinonga gona kotu sagene o de laga saran naxan ga amuri besu mara bauna illa karangeni ekolinga midinga ana susu ni sali keno ronga kande ka sede ikei keni golle ya yu golli khore yani keni golle ya yu odoro daga ina suhu lomunu beni igari ni sage konkuru ke keseo bege kini ya geli salle mogo ni farda ni sunanu salatu wa salam ageni birene sunani beni kamas alambatu ngo iga bangene lemine bege na ken keno ronga bie na kini agatele umro nga kaskurumba ke lemine maha walma fabayaga mula indaga bientahande na wuti a nakiny allah komo silami sunansede keme bara malaikanu ankha baraani dwawo diaabi baraani herin baraani allanpikoŋinokun baraani o susuna me ɲinoŋa besu na vidéo ke sanhi nanti le tnfetiketa a ana les prmier ctobre a ga yana dingira kebe a ana olinesu boa misili horekeyai midinŋa ana besu ino ku gollu di meni alhamdulillah na khalsini ko me noro mu ina ndega alla kanwori iganari na nyille duwa ngi daga alla ganni sebetindini fanke be ga wurunu kengeni kafira hum panke mallan kute panke katti dina alla ganne wohundini musu su kam alla ganne wohundini odi su kam le beni toni nge deja le 30 le premier octobre oline subwa misidi hore kebeganunga atéle yano yayi ka suna vidéo ke sanki nantile 30 feti keta a nana prmièr octobre midinŋa ano siginoŋa wo na koti dugutana o de laha sara naxa ŋa be suna sage nandaga ikanŋa wouru fo ni so suru yani o li ine killenŋa aywa ken dimasiya aywa al lah ganne a kotankoyinoyi